Marc Lavoine et ses yeux revolver sont ce soir nos invités. Je suis partie. Bienvenue. Regarde-moi, ça va. Bienvenue sur le plateau de C'est à vous à l'occasion de cet album, de la tournée qui va suivre et de cette chanson que vous trimballez, comme vous dites, depuis 1985, qui a pris une place dingue dans le cœur des gens et dont la réorchestration symphonique vous a ému aux larmes. Oui, je peux rien vous cacher. Mais pourquoi cette émotion? Non, parce que c'est pas, ça m'est venu bêtement, ça va? Très bien. Ouais. Ça m'est venu bêtement, c'est comme quand je vous vois, j'ai envie de... on se connaît depuis longtemps, donc c'est comme un vieil ami, une vieille amie que je connais depuis longtemps, qui est restée fidèle, qui est un peu cabossée parfois, mais qui est toujours là, et qui chante toujours. Elle chante même la nuit, par exemple. Je me promène, il y a des bars de nuit. Et vous entendez? Et à minuit 1, il y a cette chanson qui sort du bar et les gens la chantent. Les gens que je connais pas d'ailleurs, mais qui, dès qu'ils me voient, me connaissent, et donc c'est une chanson gentille. Donc vous êtes très fier, d'autant plus que ça vous ramène à cette époque, à vos 23 ans, quand totalement inconnu, vous étiez invité chez Jacques Martin, qui s'amusait de la confusion possible entre l'avoine et Balavoine. Ouais. C'est pas l'avoine, c'est Balavoine. Non, c'est l'avoine et c'est un petit gars qui va se faire du blé. Mais où va-t-il chercher Dans l'almanach. Il s'appelle l'avoine, il va se faire du blé. C'est-à-dire que c'est un garçon qui est un drôle de pistolet puisqu'il a chanté une chanson qui s'appelle « À les yeux revolver ». On ne sait pas pourquoi. Des clopes et tout. Enfin, c'est un truc de Il dingue. était génial, hein. Moi je l'aimais beaucoup, Jacques Martin. On vous a pas appelé beaucoup Balavoine à vos débuts, il ne faut pas exagérer. Ça m'arrive encore de Ah temps ouais en temps, oui. Une fois j'étais avec Checky Carillo, et le type lui dit Vincent Carillo, je dis non c'est Vincent Cassel. Et donc il regarde, enfin lui je le connais, c'est Daniel Balavoine. Il s'est égouré sur les deux, mais c'est normal, on m'appelle aussi Dao, pas mal. Ah ouais? Là, vous chantiez sur le plateau de Jacques Martin, vous n'imaginiez pas le succès qui allait suivre cette chanson. Vous étiez si timide que vous chantiez à voix basse pour les auditions que vous passiez. Oui, j'ai toujours une voix assez basse, mais elle portait quand même. Mais voilà, maintenant j'aime la voix haute. Mais avant je chantais à voix basse. Mais j'ai été repéré par la mère de Fabrice Aboulker, qui était aux éditions des Rideaux Rouges, l'édition de Julien Clerc, enfin de Gilbert Bécaud. Et elle en avait marre parce que je chantais mes chansons avec ma guitare. Aboulker, on va préciser que c'est lui qui a composé. Fabrice Aboulker. Les yeux, Et elle dit attendez, au bout d'un quart d'heure, elle n'en pouvait plus, elle décroche son téléphone, elle fait écoute, Fabrice, j'ai un type en face de moi, il a l'air un peu con, mais tu devrais le recevoir. C'est bien. Patrick. Oui, alors, dans votre premier album, il n'y avait pas que Les Yeux Revolver, il y avait quand même 2 autres tubes, c'est quand même assez extraordinaire. Pour une Begin avec toi et Le Parking des Anges. Oui. Parking que vous avez chanté pour la télé sur un parking. C'est possible. Sur le parking des anges, plus rien ne les dérange. La folie les mélange, c'est la nuit qui les change. Sur le parking des anges, 2 anges au petit jour. On fait l'amour, on fait l'amour. Alors, le retournement regard caméra, là, au début, est quand même très réussi. Ouais. Mais le contenu de la chanson, il plaisait pas trop à votre maison de disques, il trouvait que c'était un peu too much, il voulait pas que ça C'est une sorte. chanson que j'ai écrite pour la mort de Pasolini. Ouais. Et donc moi j'y voyais pas d'inconvénient de chanter cette chanson. Et eux ils ont appelé ça le parking des ombres. C'est une Jaguar derrière d'ailleurs. Ouais. Le parking des ombres, ils trouvaient ça sordide. Ils n'ont pas voulu que je fasse Les Yeux Revolver non plus. Ah ouais? Et ils n'ont pas voulu que je fasse Qu'est-ce que t'es belle. Tu vois, ils avaient du pif. Ils étaient assez balèzes quand Ils même. étaient costauds. Et j'ai fait les 3. Voilà. Dans cet album anniversaire, évidemment, on retrouve ces titres-là. Il y a aussi 4 inédits, dont un titre qui ouvre l'album et qui a déjà un air de tube, qui s'intitule « Pourrais-je dire encore je t'aime » Tiens. C'est une vraie question ou pas? Écoute, c'était une vraie question. Ce fut une question. Et voilà, et comme toutes les questions, pas idiotes d'ailleurs, mais... Elle n'est plus d'actualité. elle n'est plus d'actualité, exactement. C'est la phrase que je cherchais. Votre amoureuse, elle s'appelle Adriana 42. Vous êtes apparus ensemble main dans la main. C'était lors du concert Tôt pour la paix le 18 septembre à Paris. Oui, absolument, de Omar Harfouche. Est-ce que vous avez envie de répondre à tous ceux qui ont trouvé malin de dire que vous l'embrassiez avec un peu trop d'enthousiasme? Il faudra lui demander à elle. Moi,
Je l'ai embrassée parce que j'avais envie de l'embrasser, mais c'était plus fort que moi. Hein. Cela dit, quand elle est là, t'as envie de l'embrasser, quoi. Donc je l'ai embrassée. Maintenant, je l'ai embrassée de la sortie de la voiture au photographe. Ils étaient contents, les photographes. Franchement, ça leur a plu. Et donc, et après, je l'ai embrassée, je crois. Il y a des gens qui ont compté. Mais moi, je compte pas. Je l'embrasse parce que j'ai envie de l'embrasser. Vous savez, le temps est court. Même si on vit dans des... Enfin, le temps est longiligne. Les heures, elles tombent, je sais même pas quel jour on est. Mais j'ai quand même 62 balais. Je me dis que c'est peut-être le dernier jour de ma vie. Donc j'ai envie de l'embrasser le dernier jour de ma vie. Voilà. Mohamed. Au bout d'un moment, vous en avez eu marre, Marc, qu'on vous colle l'étiquette du chanteur romantique. Ça revenait beaucoup trop souvent. Alors pour chanter Qu'est-ce que t'es belle en 1988, vous allez chercher une des chanteuses les plus déjantées de l'époque et vous avez bien choisi Catherine Ringer d'Erita Mitsuko, un des duos réenregistrés pour ce nouvel album. Je me sens pas belle quand tu parles de moi. Qu'est-ce que t'es belle quand t'as peur de toi. Je me sens pas belle. Qu'est-ce que t'es belle. Tu crois? Vous dites, Catherine Ringer a eu l'intelligence d'enregistrer ce duo avec moi alors qu'à l'époque je passais pour un Julio Iglesias hexagonal. J'adore Julio Iglesias. Hein. Oui. Oui. Donc, oui, c'est vrai que les gens me prenaient... Ils croyaient pas que j'allais durer 40 ans. Elle l'a vu tout de suite. Elle est venue danser avec moi. C'était à Canal+, sur le plateau, t'étais là. Et elle est venue danser. Ça a été vraiment un coup de cœur. On s'est tenu la main, elle tremblait, elle était vraiment mignonne. Elle était le contraire de ce qu'on pouvait imaginer. Et je lui ai demandé de chanter avec moi. Elle a dit oui, Fred a fait la photo, on est allé enregistrer à Londres. On a fait le clip avec Mondino, tout ce qu'elle m'avait dit, elle l'a fait. Tout ce qu'elle m'a dit, elle l'a fait. Depuis le début, quand elle est venue chanter pour le générique de Tony Gatliff, on était tous les deux face à la neige et on parlait comme ça. On se regardait pas, on parlait en face. Et j'entendais sa voix. Sa voix, elle a une parole, cette femme. Elle est droite, elle est incroyable. Et là, elle est venue, elle a apporté toute son... L'énergie. Oui, c'est une sorte de ziganerie qu'elle amène, une liberté. Elle est drôle, elle est gentille, elle est sympathique. Et puis, elle a chanté la chanson, vraiment. Moi, je la regardais, j'étais au théâtre, quoi. C'était assez magnifique de l'avoir chantée. Et puis, il n'y a pas que des chansons d'amour. Il y a aussi quelques chansons sociales, et je pense à une en particulier. Durant l'Euro de foot 96, Jean-Marie Le Pen dit que l'équipe de France ne représente pas la France. Vous ripostez la même année avec une chanson que j'adore, je vous l'ai dit souvent, C'est ça la France, et on l'écoute. Ça cherche la bagarre et du boulot souvent. Ça lève le poing, ça bouge, ça manifestationne. Ça sort tous les samedis, les pensées sont plus. Qu'est-ce que j'ai vieilli, bordel. C'est ça la France, du Chili dans les gamelles et du vin dans les bidons. C'est ça la France, du l'aïeul la caramel, partager les saucissons. C'est ça la France, on est tous des frères selon les déclarations. Enfin, je pense, faut jamais les oublier, les trois mots qui terminent en T. J'étais jeune, hein. Ce titre, ouais, mais vous êtes toujours jeune. C'était en 96. 62 ans, dis donc. Hier. Je suis pas jeune, mais je fais Rihanna, ça va. Cette chanson, vous faites cohabiter à la fois le couscous et le saucisson. Ouais. Elle a 28 ans. Ouais. Et j'aime bien, vous êtes d'accord si je dis une chanson sociale plus que militante? Moi, j'aime pas les chansons militantes. J'ai jamais aimé ça. J'aime le temps des cerises. Ouais. J'aime les chansons qui sont des chansons qui mettent les gens ensemble. Ouais. J'aime pas les chansons qui disent c'est de ta faute, c'est de ta faute. C'est un peu, c'est mourir pour des idées d'accord mais de Morland. J'aime beaucoup Brassens. J'aime beaucoup Brassens. Donc toutes les chansons que je fais, Parking des Anges, pour Mirabeau, c'est pas moi qui les faites, mais le protocole, la nouvelle chanson sur l'album, c'est une chanson sur le climat, sur le. Voilà, donc j'essaie de toucher à un point qui rassemble les gens autour d'une idée qui est simple, c'est celle de passer cette séquence qui est difficile, qui est compliquée. J'essaye pas de mettre les gens les uns contre les autres. Je trouve que ça sert à rien. Le ressentiment ne sert à rien. On construit rien dessus. Donc voilà, j'essaye de faire des chansons d'amour quand même. Elle a les yeux revolver. On la trouve en version symphonique dans cet album.